אמצע מוצאי תשעה באב איז געווארן פון דעם אלטן ביאלער דעם חלקת ישעיה מיטן ביים כותל מערבי, האט ער געפרעגט דעם ביאלער רעבן, זיי האבן זיך געטראפן, ער איז אריין ער איז ארויס, האט ער געפרעגט ביאלער רבי וויאזוי איז געווען די תענית, וויאזוי איז געווען, האט ער אים געזאגט, האט אים געענטפערט, שפעטער האט דער ביאלער רבי געפרעגט דעם זיידן לעלובער רבי וויאזוי איז געווען ביי אייך די תענית, האט ער געזאגט איך האב געהאט זייער א לייכטע תענית, זייער א לייכטע תענית, איך האב געהאפט יעדע מינוט ער קומט שוין מען הערט שוין אויף צו פאסטן. כ'האב געהאפט יעדע מינוט ער קומט שוין, מען הערט שוין אויף צו פאסטן. ער האט אזוי געלעבט, מיר האבן געלעבט יעדע מינוט ער קומט שוין, ביי אונז איז געווען א לייכטע תענית. ואחכה לו בכל יום שיבוא, ארום און ארום. אבער פאר אונז, איך מיין צו זאגן, נחזור לענינינו. מען זאגט נאך ר' דוד'ל טאלנער, ווי ער האט אמאל פארשפעטיגט א טיר, ער איז געקומען אמאל אריינגעקומען גאר שפעט צום טיש פרייטאג צונאכט, גאר שפעט. ער איז אריינגעקומען צום עולם האט ער געזאגט אז משיח איז געווען ביי אים, און עס איז געווען דארטן א, וואס איז? עס איז געווען א נידון צו ער זאל שוין קומען צו נישט, ער זאל שוין קומען, געווען א נידון צו ער זאל שוין קומען צו אים, איז געווען א נידון, האט האט רבי דוד'ל טאלנער געזאגט אז ער האט געזאגט ער האט געזאגט אז משיח זאל נאכנישט קומען, פארוואס? האט ער געזאגט ווייל ס'איז דא די ידיעה אז משיח קומט איז שוין נישטא קיין תיקונים, ערלעדיגט, תיקונים איז נאר היינט, משיח קומט איז ערלעדיגט. פתאום יבוא, און ס'איז דא נשמות דא נאך אידן וואס דארפן נאך א תיקון, פארוואס בעטן נאך נישט קומען? האט זיך איינער דארטן אנגערופן, רבי! רבי! וועגן די פאר אינגאטשעס דארפן אונז אלע ליידן? האט ער אים געזאגט, דו ביסט איינער פון זיי. במה דברים אמורים, איך מיין צו זאגן, לאמיר זיך אלע מאכן א בדק הבית אלה חודש מנחם אב תשפ ד, צו איך בין נישט איינער פון זיי. יעדער איינער פאר זיך, זיך גיבן א שאקל, א ריר. אין די עניינים צו ס'איז אין די עניינים טאקע וואס מען רעדט יעצט וועגן אהבת חינם אביסל א גוטן בדק הבית עס שטייט מגלה עמוקות און נורא נוראות און גערעדט פריערט מגלה עוונם מען זאגט דא מגלה עמוקות אז שטייט ויאמר השם מגלה עמוקות זאגט עס נורא נוראות ויאמר השם שטייט אין פרשת וירא זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדה מאוד ארדה נא אראה כצעקתה זאגט אזוי זעקת סדום ועמורה זאגט דער מגלה עמוקות וואס איז דער חטא בין אדם לבריות, וואס איז זעקה, וחטאתם, דאס איז דער חטא בין אדם למקום, דאס איז זיין לשון רבותי, והקדוש ברוך הוא מוותר על בין אדם למקום ולא על בין אדם לחבירו. והיינו זאגט ער דאס איז דער שאמר וואס האט געזאגט שפעטער ארדה נא ואראה כצעקתה משום אותה זעקת סדום דהיינו בין אדם לחבירו. וועגן דעם בין אדם לחבירו שזה עיקר חטא שלהם. ס'איז דא זעקה און ס'איז דא חטאתם. מגלה עמוקות. זעקת, דאס איז בין אדם לבריות. חטאתם כי כבדה, בין אדם למקום. זאגט הקדוש ברוך הוא מוותר על בין אדם למקום ולא על בין אדם לחבירו. זה שאמר ארדה נא ואראה כצעקתה. משום אותה זעקת סדום דהיינו בין אדם לחבירו שזה עיקר חטא שלהם. מורא'דיג. ער דערציילט איז געווען א איד רבי חיים עהרנפעלד זכרונו לברכה, ער דערציילט ער איז געווען מיטן קלויזענבורגער רב זכרונו לברכה ביים קריג, די די ערשטע ליל יום כיפור נאכן קריג האט דער קלויזענבורגער געשריגן פאר כל נדרי עפעס א מורא'דיגע ווארט, די ערשטע ליל רבותי נאך ס'איז געענדיגט אזא מלחמה, ער אליין האט זיך פארלוירן אלץ דארטן, האט ער געשריגן דארטן אזוי. ס'איז דא א פסוק אין פרשת האזינו צור יבלתך תשי ותשכח קל מחוללך וירא השם וינאץ מכעס בנו ובנותיו האט ער געשריגן ליל יום כיפור צור יולדתך דער רבונו של עולם האט דיר געבוירן האט דיר געגעבן כל טוב ומיטיב אלעס דינג האט ער דיר געגעבן תשי ותשכח קל האסט זיך פארגעסן פון אלעס האסט פארגעסן די אייבערשטער האט דיר געמאכט אזויפיל טובות מחוללך אותיות מחול לך מחוללך אותיות מחול לך וירא השם וינאץ אויף וואס איז וינאץ מכעס בנו ובנותיו מען רעגט אויף זיינע קינדער. דער צור אלקיך איך האב דיר געגעבן אלעס גוטס, תשי ותשכח קל, האסט זיך פארגעסן פון אלעס, מחוללך מחול לך. וירא השם וינאץ, זאגט ער, אויף וואס איז מכעס בנו ובנותיו אז מען פייניגט זיינע קינדער, דער בן אדם לחבירו. וואס עס איז נישט קיין ווערטלעך, די טעג איז די תפקיד, קלאר. דא ווארט מען איין, דאס איז די, דאס איז די, וואס אלע ווייסן, קמצא ווי די גמרא, ווער קען נישט קמצא בר קמצא, וואס איז די גמרא? די גמרא דערציילט די מעשיות? די גמרא מסכם, תניא אמר רבי אלעזר והראיה כמה גדול כוחו של בישה, אשר סייע הקדוש ברוך הוא את בר קמצא, בר קמצא איז נישט געווען קיין גרויסער צדיק במרכאות כפולות, ווער ווייסט במרכאות, אבער סייע הקדוש ברוך הוא את בר קמצא, געווען כאילו ס'הייסט געטשעפעט א מענטש.